Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Gano siempre que los sentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Gano siempre que los sentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Gano siempre que los sentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Gano siempre que los sentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Gano siempre que los sentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Gano siempre que los sentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Gano siempre que los sentimientos profundamente arraigados y apegados de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí. Consigo siempre que las emociones profundamente arraigadas y apegadas de ellas trabajen y se esfuercen mucho para mí.